Naimbag nga rabi kada kayo kakapsat. Nagsaya't law na iti dating chimpu where makarecord akin talantanak dagiti adu nga salut sa iyo. Dispensaran nyo tano daduma hangkon nga masumbatan iti daduma nga salut sa iyo gapusta adati at trabaho matyal daw. Haan nga kasliding ada iti under iti may nga church nga adati support iti church kanya. Iti estado tatakat ada iti independent nga estado and awan iti church nga mag-support. So iti aldaw masapula si kasuk dagiti tarakan nga isu ti pangalaan iti kasapulan mi nga pamilya. So kung mapanpansin niyo katahanak ko hangkon masikaso nga replyan ti nagadu question niyo. Nga magyaman kada kayo ta may pakitalanan nga interesado kayo adu ti katyo nga maadal kat agyaman naklaw na iti dito nga chimpu ko nakaron nga kat ko nga ituloy nga sumbatan dagijay iti may isang away nga maminpinsang nga panagtugaw kat masumbatak dagijay no duma kat ibagada pa nga takrot dayta nga pastor nga hana nga sumbatan nga daw gusto sa lusod kat ko nga mawatan yo nga ada iti pamilya ka dagiti anak ko nga masapul asikasuak. And I need to do my responsibility nga ama nga ni awan mo ti church nga mang ited iti kasapulak. I need to see and secure iti needs iti family. So that data ti rason na apay. Sapay kumata mawatanak na apay nga no dumakat maladawak nga reply. Unless ada dagi duma very controversial nga saludsud nga mangited iti doubt iti kaduan kada kayo talagang tutukak mat. Nam di sagsagay sa nga adresak dagi sa lusudyo dispensaran nyo ta kung maarami di jay gapusta. I need also to do my part as a father, as a husband to my family. So I hope and pray mawatan nyo di jay. I am not coward, hanak natakrut, but it's because ada ti responsibility nga masapul nga yung lusko kan si kasukmat. Han nga mabalin nga computer latan ta sa si kasuk kan ti cellphone latan. I need to do nga ramidak ti responsibilidad kong ama kan asawa iti pamilya. Ada dagiti saludsud nga naibarsak kanyak nga kahit kung talantanan kan pagsasaritaan tayo iti dating rabi. Umuna, akon nga bagay tinagan na in copy paste kun nagay question, akon nga bagay dagiti tinagan medyo di duma bilo medyo sabalin kahit ko lang nga basan tat no maawatan niyo. Kahit kung sumbatan nagiti nga saludsud. Umuna, kuna dito kapsat nga iti by the way out of topic dayto damagag pastor. Ada ba tinaramid yung video about iti dara? If mabalin ba nga agsida iti dara wenno saan? Salamat ti anos yung nga mangilawlawag ti sao ti Dios pastor. Dakkel unay iti tulong kada kami. Sapay kumatanusan iti kinakulit mi ay mandamag. Deta ti saludsud iti may sakapsat. And actually hanlang nga isuna tinapalpalawas adan dagiti dadu mga request nga talantanok di mahalan telal daw naliplipatanan. For tonight, di sumbat na diay kat anya ti may bak okay lang ba nga mangantay ti dara? The Bible indeed no kita antay ti Bible inbawal ni Apo Dios nga mangan iti dara. Ijay kultura, ijay chimpu ti Old Testament nga dagiti hintil kat kanunda nga prisko di dara dagiti pinartida nga taraken ken dingwenda. Haan nga kayat ni Apo Diyos nga kasya iti mapasamak nga sursutan dagiti anak na nga Israel kan dagiti anak na iti kasya nga practice. Haan ko mga mabalbalin. May isang rason nga nailatag ti Old Testament gapusta ti dara kat isu ti mangited iti isu ti pagapuan iti biag katagpay sumat. May kadwa iti dara narugit. Ammo tayo nga isu iti mapanan amin nga toxic kan rugit iti amin nga pagi. So nga usually no pantay pa-check up alanda ti darat tayo tay jay da nga makita no kumusta iti kidney tayo no narugit pa lang kan nalinis iti kidney tayo. So di ti pangkitaan tayo nga apay nga daday iti kuna tayo nga panakaibawal gapusta may sakat narugit iti panangkakan iti puro nga dara. So han ko mga mabalbalin di ay awan ti specific nga kunana nga haan nga mabalin iti dinardaraan. Tao mo na haan nga kultura ti Israel nga ada ti dinardaraan da. Kada tayo mat pastor ti diferensya na kat iluto tayo mat diyay dara.
Ti mapasamak, may sterilize, may luto nga may luto, kat marugit malinisan na amin, dagiti rugit na, iji pa nakaluto na. Masukaan, so kaslang nga na sterilization mo tan jidara. Apay, bawal pa lang diay. Awan nagpaiso iti naisurat ti sa ti Diyos nga bawal iti dinardaraan. Namada iti prinsipyo iti Diyos may panggap iti panangkakantayo kan panangantayo iti may nga banag. Iti 1 Corinthians chapter 8 verse 9 hingga na iti 13. Dahito iti account nga naisurat. I encourage you, lukatan nyo di Bible nyo jay. Dahito iti account nga di konteksto na kat ada jay syurad iti Korinto ni Apostol Pablo. Nadagdagsan dahito ita halos amin nga market nga pagatangan ti karni nga makani jay kat halos amin dagiti karni nga ilaklako da kat dinmalan kan na iat-atang dagiti didyusan da kan dagiti templo da jay Korinto. Ta grabe da nga relihiyoso nagado ti templo da jay Korinto. So amin dagiti karni may datar ijay may kumitar kan didyusan da kat halos na dawat iti bendisyon dagiti didyusan da iti templo da. So nadagsan di jay haan nga sinsinan di nga estado, nam kastoy tinapasamak. Kuna na Apostol Pablo dito awam problema ng mga anak niya tay kararagmot ni Apostol Pablo kat ni Apo Diyos ti manglinis di jay. Iso diya kung kuna na di verse 5 kan 6, ni Apo Diyos mo tinagapuan na amin, apay, sino tinangarami dagatang arakan, sino tinang sustinar dagatang atarakan, ni Apo Diyos mo tinagtarakan, ni Diyos ama, ni Kristo Jesus tinang sustinar dagatang atarakan. Kat nga kararag ko diya, kat niya po iti mang bendisyon, niya ngay nga ron. Ang problema, ngam ada dagi i-consider ko. Kuna na di verse 9, ngam siputak, but take heed, lest by any way, this freedom of yours become a stumbling block to them that are weak. Siputan lang. Di prinsipyo nga, dati first nga i-consider tayo iti panangan, iti may nga ba ng controversial. The principle of guarding your neighbor's conscience. Di prinsipyo nga bantayam iti konsensya dagiti karubam. No daytoy nga makan kat isu iti rason nga madismaya kan ma-turn off kun ma-offendar iti maysa nga kabsat nagbasolak ti sangwanan iti Dios. Isu ti kung na verse 12, but when you sin so against the brethren and wound their weak conscience, you sin against Christ. Here is a sin di sangwanan iti Apo no nadismaya kan offender dagiti kakabsat kan dagiti tao kan gapus kanyam ipanangan mo lang dita karni. No dayti nga karni awan bet problema no kanok dayta. Nay kararag mo dayta no dayti ti rason nga ma-offender ko ti kabsat ko, then I would rather not eat dayti makan nga daytoy. Isu nga kunana wherefore no dayti makan nga dayti ti verse 13 kat isu ti maoffendaran ti kabsat ko haan ko nga kanon dayti aging gana adak dayti lubong aging gana dayti lubong kat agtultuloy. Bay among takarni para lang ti kabsat ko madismaya hanan. Dayti ti consider tayo ti dinadaran amok nga nalinisan mat di ay naibabad mat iti suka. Nalinisan di ay amutay-mut ti properties iti suka nga linisan na di ay darang nga di ay nailuto mo ten. Nalinisan napatay dagi ay ka. Ngam ada day consider tayo nga kitaan tayo basit tanumang mangan tayo ti kasjay kitaan tayo ta haan tayo nga basta-basta mangan kan gapustik uklong tayo malmal tayo lang nga malmal alat tayo nga alat ti plato tayo nga dati kabsat tayo nga ma-offender nga mangbibuya kada tayo. So deti consider tayo. Numabalbalin iti publiko iwasan nyo di ay malaksin no akikinawatan kayo katanya ngay nga ron awan ti problema. Namno iti publiko nga mixed ti audience kat buyaan da kayo. Hanyo palubos nga ti uklong yu iti mang-offender iti kakadwa nga madismayada kan agtalikuda kan madismayada ti pamati. Alright? So, di prinsipyo nga kitaan tayo nga muna, di panang prinsipyo, ti panang bantay, dagiti konsensya, dagiti karuba tayo. May kadwa nga prinsipyo, iti panangan kat ito di prinsipyo ti addiction. 1 Corinthians chapter 3, verse 16 to 17, kunana ditoy, hanyo kading amu nga iti bagiyo, hanyo kading amu nga da kayo iti templo iti Dios, and iti espiritu ti Dios kat agturturaya agyagyan kada kayo. No ada kada kayo iti mangrugit iti templo ti Dios, dadaulen da kayo iti Dios, gapusta dayta nga templo kat na Diosan, sino takin templo kada kayo? Malaksit no sino takin templo kada kayo? No iti diablo.
Dahito iti may nga bantayan tayo, tayo itibagi tayo kat balay iti Diyos. And may nga masapul nga aywanan tayo, no kuna tayo nga balay iti Diyos tayo, masapul protektaran tayo. Ti ipaunag tayo, ti makan tayo, hanmat nga dakas ti mangan ti rice, kasapulan de, na maamutay mat nga subura nga rice, kat mang pataba, kat mang pa-high blood. Ije nga tsimpu, nga day ti mayat nga makan, agbalbalin tayo, agbasbasol ti sangwanan ti apo, nuhan tayo nga mo, nga kontrolon, kan nalabos tayo, iti panangan tayo. Kastamot iti dinartaraan, numan siksi ka lang, nura duman ay imas daytan, nga makan, kung nagiti karni nga dagita, kitaan nyo basit. Kitaan nyo, tahan nyo nga labsan, gapusta, dayta bagi nga dayta, kat nabanur ti sangwanan iti Diyos. So diya iti may nga kitaan tayo, kung ikanto iti importansya. Makitalo, di prinsipyo iti pamati. Di Roma chapter 14 verse 19 to 23, di konteksto na lata di ay kat under iti panangan. Kuna napi man iti Roma chapter 14 verse 19 to 23. Kitaan nyo, ta surutan nyo kumadag iti banag nga agturong iti kapya, nga mangiturong iti panag may sa kan panakaparigta kada kayo. For food destroy not the work. Kanyo palubos nga gapus ti makan, madadal ti trabaho ti Diyos. Amin nga ba nagkat nalinis? Nung agbali lang nga dakas dayta, no kanon tayo kat adat ti maofindar. It is good neither to eat meat, nor to drink wine, nor anything by which thy brother stumbleth, or is offended, or is made weak. It is good neither to eat meat. Kung na nga, nuray ito iti rason nga ma-offendar, ti kapsat tayo, hanan, hanan. Nuray tayo ninumo nga rita, kat deta ti rason nga ma-offendar, ti kapsat mo, hanan. You have already sinned against the Lord. You have already committed iti ko na tayo nga, nagbasol kay ti kapsat mo. So review di dyan, the first nga principle niya, nga naadal tayo. Jet 23 kuna na, and he that doubteth is condemned if he eat, because he eateth not of faith, for whatsoever that is not of faith is sin. And if your conscience kunam nga kanam agduwa-duwa kan, then hangka nga sigurado nga kanam dijay, then it's better for you not to eat. For anything that is without faith, awan ti pamati magduwa-duwa ka nga mga rami, then you eat that, you sin against the Lord. So dijay, prinsipyo ti karuba, prinsipyo ti kunate nga addiction, kan prinsipyo iti pamati. Nga anything that is without faith, no agduwa-duwa ka, you better not eat deta nga makan, gapusta agbasbasol ka ti sangwanan iti Diyos. Alright? So dijay iti lintag iti Diyos, may panggap iti makan. So may panggap ti dinardaraan, awan ti dinardaraan dijay Hudyo, dagiti simpu, dagiti Hudyo, so awan ti may baga tayo, ngam ada iti prinsipyo ti panangan, nga masapul i-consider tayo, iso dinaadal tayo. Alright, that is first nga question. Sumbat yung first nga question. Sapay kumata nalalawagan kayo dyan. The second nga question kat na ito Pastor, anya ti usto nga relihiyon. Iti word nga relihiyon kat na usar iti duwa nga banag. Iti sikta, iti Acts chapter 13 kan verse 43 kan Acts chapter 26 verse 5, dito yung first ka na usaran na. Naiusar nga mang talantan, iti sikta, dagiti Hudyo, nga dito yung Judaism. So sikta, no ko natin nga religion, kat sarsarita na iti maysa nga sikta, na usar dita iti sikta, iti maysa nga dagiti tattao nga dagiti Fariseo. So kuna na niya relihiyon mo, so usto lang ay baga nga first, di sarsarita na siguro kat di sikta. Ay, kasto iti sikta ngayon ko, kasti nga banda, kasti nga naga na dito may sak nga baptist, may sak nga Wesleyan, may sak nga born again, may sak nga, so di ay tinosara na, sikta. May isang nga nausara namat ijay James 1:26 to 27. Usually, usaran ti daduma dito, nga kunada iti putpudno nga relihiyon kat daytoy. Dahiti James chapter 1 verse 26 kan 27, kathan na nga taltalantanan iti putpudno nga relihiyon. No di kat sarsaritaan na dita, noan niya iti marka, iti maysa nga putpudno nga pamati.
Dayto di kunatayo nga outward nga evidence iti maysa nga naisalakan. Di devotion na, no kunata nga religion, di kinasinsiro na iti Dios, kinapudpudno iti pamati na ti sangwanan iti Dios. Di iti sarsarita na. So han nga sikta tinawsara na, no di kat di external nga biyag ti maysa nga tao. So kitaan nyo di ay. Anya ti pudpudno nga reliyon, siguro ti taltalantanan nyo, anya nga sikta. Naglaka nga mangibaga, nga kastoy tinaisurat ti Bible, nga naga na iti putpuno nga sikta. Amin nga sikta tata, mabaling nga ingayon dalang, inagan dalang, di nga nagan. Iso nga, nagrabaw nga pagbatayan tayo, nga ti putpuno nga sikta, kat di nagan lang, ti apan tayo kitkitan. Iti 1 Corinthians chapter 11, na isurat ijay, iti marka, iti putpuno nga maysa nga mga kasaba. O dagiti kuna tayo, iladladawan na dagiti mga kasaba nga manginandanon iti sao iti Dios. Iti 1 Corinthians iti 2 Corinthians. Iti 2 Corinthians chapter 11 verse 3 and 4. Dahito jay dadagsan na Apostol Pablo nga kahit nga maisalakan dagiti kakailian ng Jew, dagiti Hulyo. Tatako na Apostol Pablo, madandanagan na kada kayo. Madandanagan na kada kayo ta baka dumteng di tiyempo talikodan nyo iti Dios nga nangisalakan kada kayo ni Jesucristo. Madandanagan na ta baka kasla iti buklat, kasla iti serpent or dragon nga kunada. So tagiti agad adal ti Bible science kunada serpent uleg or dinosaur, serpent ulag mat kami ti familiar, so ulag or dragon, mabalin mat. Madanagan na klauno na hita, kunana jay, by any means as the serpent deceived Eve through his, iti kinasikap na, kastamo ti panunot yu, kat marugitan, iti kinasimple nga daka ni Kristo Jesus. Tanwada iti maysa kat umay kada kayo kat agkasaba ti sabali nga Jesus, nga hanmi mat ngayong kasaba, or mangidanon, iti sabaling nga espiritu nga hamimat nga indanon kada kayo or mangidanon iti maysa nga sabaling nga ebanghelyo nga hamimat nga isuti naksamat nga isuti indanon mi kada kayo madayo kayo kaniana. Awan itinagan nga inbaga ni Apo Dios nga daytoy lang tinagan ti pudpudno nga simbahan. Tanukas jay lang naglakala nga inagan mo diay kat uray mistik ti sursuro. Iti batayan nga inbagan ti iti adipon iti Dios kat han nga jinagan. Iti batayan iti maysa nga sikta nga pudpudno nga may kasaba ti sao ti Dios kat ikaskasabada kada iti pudpudno nga Isus. Ikaskasabada kada iti pudpudno nga ebanghelyo, ikaskasabada kada iti pudpudno nga espiritu nga mangiturturong iti bibiyag iti maysa nga tao. Anya iti batayan da doktrina. Dijay iti pagbatayan na. Amin nga mangikasaba nga may panggap, may labsing ti sursuro dagiti adipon iti Dios, may panggap kini Kristo nga idanon dati sabali nga Jesus, sabali nga ebanghelyo, sabali nga espiritu, haan nyo nga patpatyan isuda. Addayuan nyo isuda. So dito iti pangkitaan tayo, anya ti pudpudno nga sekta, dito iti may bagak. Uray pa'y baptista nga nagabwak, no sabali ti kaskasabana nga ebanghelyo nga kunana relihiyon lang ti mangisalakan, suda lang ti mapan di langit, ulbud di jay nga sikta. Haan nga jay relihiyon nagan di sikta. No dikat di doktrina nga bakbaklayan da. So di jay kumay ti panunutan tayo. Sino ba ni Kristo? Kina Apostol Pablo, ni Kristo ket Dios nga nagbalin nga tao. Anya ti ebanghelyo, dayto ti minsay nga mangisalakan ti tao, nga ti tao isuro na nga nagbasol ti tao, nga ti mangisalakan ket babuan di panakatay, panakaykali ken panagungar ni Kristo nga isulang ti mangugas. Pangtalo ti Espiritu ti Dios, sino ti Espiritu ti Dios? Ti makitalo nga persona nga namarswa, nga agturturay, idi tiyempo nga inawat ni Kristo Jesus, nagyan iti tunggal may sa kada tayo nga iso ti mangiturturong. Tapno may biyag tayo. May biyag tayo, iti biyag ti maysa nga anak iti Apo. Tapno may takder tayo, iti kinakristyano tayo. Iso ti mangiturong kada tayo. Kuna iti sao ti Apo, dagito iti batayan, iti pudpudno. Jay doktrina.
Nalawag? So uray pay no sino dita, no akseptaron na diya talo nga marka nga diay, nga importante nga pundasyon nga masapul nga pagbatayan tayo, pudpudno dagay nga anak iti Apo. Namno kung kunada nga simbahan lang to, katakasti tinagan na, kalukon diay. Narabaw diya nga pagbatayan, iti maysa nga pudpudno nga simbahan. So diya iti may kadua. Sumaro no. Pastor, kasatno garuden, ngay no awan ti lalaki a pastor, ti maysa church. Anang nga ti aramiden da, agsara kas jay ingana uray, aguray ti pastor nga lalaki. So I think that to the leadership. No awan iti pastor nga lalaki kat aday ti babae, kunak kada kayo, iti pagbiit nga tsimpo, mabalin nga handulan na iti service. Idaulo na ti simbahan. Ngam jay kung kunana jay Timothy nga adult tayo nga diyay, jay permanent leadership ti sa sarita na diyay. No ada iti maysa nga lalaki nga pastor nga nayaban iti church. Ti maysa nga babae nagpatinggan iti obligasyon na agbalin nga leader iti church. Ngam no habang awan pay iti pastor, kat ada iti naikantigalad nga babae, mabalin for a while. Ngam haana ko mga pupet-petan din jay, ingana adan tu ti pastor kat isulat ta iti isul karon isuda iti nagpaadu iti membro kapus kanya na kat nagagat kat imadu iti membro. Haan nga mabalin nga pupet-petan na di leadership nga diay. No adan ti lalaki nga pastor, ti pinaka the best nga kastani di babae. Isurrender na di leadership, agsuro isuna, ngam under dagji babakat, dagji ubing, nga dagji young people, but the overall nga leader iti church. Dayta ti batang nga naited iti maysa nga pastor nga lalaki. Ada ti nagsalutsod nga si Maron no kunana discrimination dayta. Woman as a leader inside the church is not identity ko natay nga ka. But you are discriminating them. Study the passage, i-discriminate ko kano. Haan ko nga discriminate iti babae. Nausar da iti Bible, the Old Testament nausar da git da Dibura, kanagit da Esther. Awan ti issue jay ti panakausar, inusar niya pulis ti babae. Namlaglagi pa nyo, jay Old Testament, awan pa iti church. Ijay New Testament, ijay ti panakaibangon na iti church. And iti may nga church nga dinisin nyo ti Diyos, ada iti specific nga order nga masapul ma-implement di unag iti church ti Apo. So ti sarsaritaan tayo dito, haan nga jay panakausar. Jay sarsaritaan na ditoy ket di urnos nga ada iti urnos iti maysa nga church tati issue ijay Ephesus nga paspastoran ni Timothy ti kinabubing ni Timothy ket aanti dagijay babaket dagijay kayat nga dagay babae nga isuda tagbaling nga leader iti church karkaro tay suda tinawno na ket kunan ni Apo Dios kini ni Timothy ni Apostol Pablo kini Timothy haan mo nga ipalubos. Ada iti proper nga order iti church nga masapul nga isurum kanya da. And that is for women, dagiti babae. Ket ada kamot nga pastor, iti permanent nga mang overall nga mang shepherd iti maysa nga iglesia. Ket lalaki. Ngam, usaron niya po Diyos ti babae, awan ti problema diay. Ngam, laglagi po nyo ada ti usto nga lugar. Tapno, kabibindisyon kayo. Kasat no ngay mausar damot kaniya ko, mausar damot lata mangidalan. Usaran ni Apo Diyos isuda. Namlaglagi po nyo, iti batang nyo ti sangwanan iti Diyos, masapul laglagi po nyo, masapul nga agpasakop kayo, iti order, iti prinsipyo, tapno na urnos, iti iglesia iti Apo, amuon nyo iti batang nyo, nagpasakop kayo, dagiti lalaki. Ngano talagang awan, mabalin, idaulo yun, gana dumakal di church. Nam di tsimpon nga ada, itad yun di leader, nga sumblat nga pinili ti church, nga lalaki, nga iso ti mangiturong. Di leadership iti church, nga manghandle kada kayo. So, di jay iti sumbat ko, jay. Alright? Sumaro no? Kasat no ngay pastor, adumat tinaisalakan. Naisalakan. Nayasidag kini Apo Dios ken adu iti nawayawayan gapu iti panakaaramat dagiti babae. Ay awan problema.
Aramaton ni Apo Diyos iti babay. Actually, kinagpaison na. Uray ni Jonah. Malagipin ni Jonah, hanpay usto ti puso na nga napan dyan Nineveh. Napan dyan Nineveh, kas na napilpilitan pa ilang isuna. Di nagbabawi na kita tao. Nagreklamo pa kini Apo, imbis nga naragsakan ako na nga, salamat Apo, ano tinamati kanyam, nagbabawi ti basolda, nagbabawi ti syudad iti Nineveh. And yet, uray no kuna makasiti pa nagpuspuso na, nga nagsakit tirik na, nakunak gamin, may salakan damot lang dagat ang tao, hyper-Calvinist, ti utak ni Jonah. Tatakwa na ni Apo Diyos nga, nagungot ni Apo Diyos in response kanya na, nam kita amjay, although haan nga usto ti puso ni Jonah, na usarlat tayo suna nga adu ti nagbabawi, kan iti syudad nga entero iti Nineveh, kat nagbabawi na ti basolda. Haan nga linimitaran nga agpaiso ni Apo Diyos, iti panungusar na, nagiti babae. Nga masapul nga amon tayo, nga kada kayo nga babae, han nga gapustaw usaranda kayo, that is already the license nga labsingen nyo itibilin na. There is an order that He established nga binangon na, masapul, nga agpasakop kayo di order iti church. No adan iti leader nga matalak. Haan ko'y bagbagang, haan ka nga agsaskasaba, suro kay lata, but the overall nga leader, nga feeding the overall flock, isurrender yun tayo ti pastor, dagiti lalaki. Ti batangyo, suruan nyo dagiti department ti babae, dagiti young ladies, old women, dagiti children, dagiti young people, no dagiti tina mabaling hawakan nyo, nga mausar kayo, i-grab yun yung opportunity nga suruan ni Suda. But the overall leader ti sarsaritaan tayo, you submit iti order iti Apo. So that is not discrimination. That is order. Tapno na urnos, kan maragragsakan ni Apo, nga mangkit kita, iti trabaho na dita nga lugar. Alright? Sumara no? Akon nga inala dagi da dumat, medyo below the belt mo tandagi ay. Kasla ko nam nga kasla mula. Inbaga pastor, binihin. Dagiti propeta ni binihin, ni Joshua Morris, ni Cirulo Kenneth, hugin na dagiti leaders nga nagdadakkel iti dagiti televangelist. Kasla kung kunam lang nga si Kalit agpaiso, beware pastor, dapay warning na kanyak. Kasla ibagbak nga mistake da. Dito lang tibagak siguro. Never nga imbagak nga siyak lang tagpaiso. Tinbagak kada kayo aming nga record yu, usiganak. Kung kasat mo nga usiganak, no hanak nga dengan. Tidaduman, usiganak nga, hanak pa na dengag iti minisaya, kat inusig na ko, isang anak ni, bro, han mo nga dinangag di minisaya. Dengan pa di minisaya before usiganak. Kalintagan tunggal may isang mang usig. Namday titi may sakat nga panunutan tayo. Hangko yung bagapulos nga siyak lang tagpaypayso. Ado dagiti daduma nga adi pa ni ti Apo. Naira na lang nga siyak naibatog nga kastoy ti ministry nga yan ko. Nga madumat dagiti kakabsat ti Apo nga adada jirwar. Ti daduma pa'y kanya da, hanak pa'y nga kayat. Nang pudpudno da nga adi pa ni ti Apo. Ti daduma kanya da, katanak kayat. Adayo da kanya. Dadadaulan nak ti daduman, pudpudno nga anak pa'y ni Apo Diyos isuda. Ado pa'y ti daduma nga pudpudno nga anak ti Diyos. Malaksid kanya, kanlang nga baptist, titakder na. Ada di sa bali nga church, nga denomination konsikta, ng pudpudno ititakder na. May panggap tagito nga imbaga ng anagan, duwan nga tawon iti COVID, ay nati anda. Idi chimpo nga awan iti COVID, grabe ti healing crusade da, di ba? Grabe ti healing crusade da, nga uray lang nga kunada nga nagaduti nagasanda. Duwa nga tawon ngayon pakita ni Apo Diyos nga ada ito'y ti time nga ag-show off da. Apay nga awan da di spotlight. Dapat ada di hospital. Dapat ada di lugar nga adu ti COVID ket adu ti pinaimbag da. Ingana tatakat awan. Sino nga iti ulbod? Nga kunada nga isuda ti anointed.
Nga kunada nga ano, agdawat ta ti kwarta nga milyon-milyon kat itod ti tao. Iso damat ti bumakbak na isong ano da dumak at haantay nga mablame nga apay nga kunada nga ti relihiyon kat pangpabak ng lang. Tadag ito nga leaders. Tatta nga kasapulan tayo ay nangay ti anda. Anya ti rason apay nga awanda. Gapusta da kayon iti mangukom kanyada. So I think DJ lang ti adult tayo for tonight. Ado dagiti daduma pa nga ingayin ko nga saritaan ko man naman kung ngayon ta is already below the belt. Dati pa siguro kunak numambal nga talantanok dagiti adu pa nga saludsun sayang mat ti oras no ibusok amin dayto kat awanan ti load kundi tayo. So I think for tonight, ito yung second issue tayo under ti The Watchman. Post ko dito yung page tayo ti The Watchman. Sapay ko matamang ito clarification. Kada kayo kakabsat. Kakabsat, niyapo Diyos ti mang bendisyon kada kayo. Kung mangindalang kada kayo. Ituloy ito yung agadal iti sa ti hapo. God bless.